Hoy viajamos hasta Italia. Dicen que las mejores pizzas son de aquí. Este sí es un buen ejercicio. Olvida el gym, bro. Tengo bíceps más grandes. Esto es todo un reto para mí. Mi primera pizza banda. Se ve deliciosa. Ese quesito derritiéndose es otro rollo. Esta pizza italiana es otro level. Superamos a la Liru.